Karbi tang Dr. Ruplin rong pipi lapen musumi teron pia tumaphan kachke mopon. Lower Tarapung APHLC Local Committee atumihin pen pherang kiamai kangni pon. Lakhain ko rahini Sarapathar Mandal Congress Committee atumpen Honorable President APCC Gaurav Gogoi aphan kangthum karni ajai mekedeng pon. Karbi tang Dr. Ruplin rong pipi lapen musumi teron pia tumaphan kachke mopon. Karbi Anglong lapen nijang Karbi Anglong along non malom apor pe sining alir kedam nangkok abang phi pulote Dr. Ruplin rong pipi lapen musumi teron piatum henlo. Laso ning dugalong phuluni ahawar penta kachike modun. Lason si phuluni model hospital asa hem along Karbi tang Dr. Ruplin rong pipi lapen musumi teron piatum apran kedam juya puthak malom suapor kachike mopon. Jai mekedeng pon along, laso along, kachikemo along, kachetong dun laki, Karbi Anglong Digital News Forum, Phuluni Branch Pen, Maipu Bodo Singh Hansi, Dun Maipu Bidor Singh Terang, Kongchun Bang, Aruning Tikathar, Dihin Rimbang, Pradhan Kro, Mirjeng Hansi, Dhubro Be, Sivo Be, Lapen, Ward Commissioner Babu Rongpi, Phuluni BJP Mandal President Pronason Rongphar, Phuluni Lem, Member Babu Hansi, Phuluni Karbi Cultural Society Kongchun Bang Raju Be, Phuluni Model Hospital Managing Committee Maipu Mongol Hanse, Dr. Samsing Singnar, Langhin Ward Commissioner along Arpukedo Dunabangpu, Hirol Tokbi Laben, Hindu Raksasena along Maipu, Elwin Teronatum Chelang Petpen, Karditang Dr. Ruplin rong pipi Lapen, Musumi Teron Piatumaphan, Chomrong Me Mate, Siningalir Kaparabdun Long Pameji Aphan, Pura, Kachikemo ajai mekedeng pon. Puthot ni tum dongkom itu mangju Ruplin rong pipi, Karditang Ruplin rong pipi, doktor langlipan ahem cepat didundat penting puthot angko tak ni tum Phuluni ampang gitu kan, mate da model hospital doktor staff lapen Karbi Film Society ampang lapen Phuluni Mondor BJP Mondor Maipu atum lapen da Phuluni Ward Commissioner doang nitum Phuluni ampang doang cingrum si alam nitum la nitum mangjir bahini Karditang Ruplin rong pipi lapen Monjumi Teron pi alam itu kan ningduk cepak lang la milur otsi lapen alang itu akai lamu lakai matu ta chini lo itu nihang ni jangkar yang long karat sitame ningduk lo la si alang itu rengtik apor itu kan ningna parong tekan lamu bang itu kai kita tinggi ni si alang itu non apor malam sobat itu mau men masuk dari penaju tekan borke minggu berkerja si alang ilong penangan owe kimi itu inspired kita medokri lo alang klaim kita melakukan kacing kita cetan ini dan kami mimpi masih bang sojok si pini all Karbi Anglong mati nihang ni jang Karbi Anglong atas kita ning oi group songsi man lo so nabang kita masih alang itu pan itu dak Phulunia hindu kami alang itu Karditang Dr. Ruplin rong pipi lapen Monjumi Teron pi itu mapang puthot jening reng ni mati chomrang me kepadudun pameji apansin itu yang jube ang pidun तो कभी लकू Phuluni Model Hospital staff अपन Karbi Film Society, Karbi Cultural Society, अपन तो Digital News Forum, kadang gue celang sih
nilitum pini ninduk kacipak lang ng pop kay lapen no ilitum anjir Dr. Ruplin Rongpipi lapen ilitum anjir monjumi therapy si Ruplin Rongpipi apanali jasmet pet kay lapung suta citong tela tamelang liakam angkek report ke nilitum lombong lapen alang liakam ke klaim kedam cipaduk pik alang ni community health officer alang si mane saiki si klaim bom lapen kidu kela kipai hiwara na tumpan health facility ke pale ji panalang politik lapen ang parta alang inut mission texas berasa inut ceparan jana bang si alang ni ke inwet arling pihai si bang pipo karakter lasam kacepak lang si lasam ke itu mau komplik lah si alang ni sol lasam pergi na por kami pen ke damnang ke ni kemudian kita mintu si alang ni karjong kalitang ki chomrong ni anu se dobe themu padu tu alang ni phan chikimo no la pen alang ni phan ahindu ni dili tum nada luni modern hospital lo ini la meluke kainang ko kutha kala puno la non ni tum manjir Ruplin Dr. Ruplin Rongpipi la pen la kises klembang ki monjumi teron pi lang ni tumhan itu ningdu cepak lang alang ni tumakor pitin kan dili tumakan ingut kangguk alang tu reng sap lang bante asit he dolang kusan dili tumakan ansu se kan biak he pan angsong pan pijir kalau sida itu pai gelang no lang tum itu ma pir he na ngut kangguk ko sini tu dan ni cepak lang namun jumi teron pi na ke arong golong komaji alang li po ke mongol sing teron than bang si ki ko na alang li pai bang ke jonaki le thepi alang ni ward commissioner ulong komaji taunong sikhi ko sila ni duk cepak lang sing dum ini aning sam modal hospital lo kendal kal na nili tum dat kili da news digital forum ni aro lapen tak medical model hospital along wala sinar saho lapen staff doan bang klembang ku bang fi lapen de fuluni ki zone lapen fuluni KS atau which move sih langsung Lower Tarapung APHLC Local Committee atumihin pen ferang kiamai kang nipon Sonsi lakhain koi raphon nilip ke parlo Lower Tarapung APHLC Local Committee atumihin pen ferang kiamai kang nipon Bangso ferang kiamai long ke ong dung Local Committee APHLC ke kroyara tum pen chetong nunsi Lower Tarapung arat ke jai kathara ke jalong si do thepji pusi ferang kiamai long pen lam the chepaklang pon Athe non BJP atumalong futub kachikup dun jipu Rajiv Bealong ke niletum APHLC hin pen ke Rajiv Bealong ke chingbe dun de athe alang like keram tangani sitami APHLC long thangar pusita pipe lapen claim kle lasi niletum Lower Tarapung APHLC aratum ke BJP along surrender dun de pusi ferang kemai long pen lam the chipaklang por Borpung pen nilituma ferang ke Longram Hanse nang kilo abirta Public TV Karbi Anglong Nili ipicture siya hin pen nilitum nilikaning yedun kang tunga bang kelalo athe wala dak ilitum tarapung ipicture siya tum atok anu ga do tum sitame karbiarat watum an bang ke bang ilito phana ga churung na chujar pustame ilitum ne chingdi du nang ne lapen ining bi dun pen ilitum labang nang etha nang mo page ning bi pen itum kaprek ludun nang ne ilitum ke la longri longpat kachesong labang ilitum jai kathar ilitum fan 60 dura ron bang nang ot pithip ilitum phom bang nang chesong pi pe me posi ilitum afanar ja pithip posi ilitum ta alang litum along ilitum ta arjab dun thim na lapeng ke ilitum alang litum ekejap on aling ilitum stame doduna lasinilik ilitum karbiara atom fan nindin jasmet kachuning ridun kang tungke la hello non mat ke nilitum dadak pf pengke nilitum ke ephrc ke do thiblang la penitum non kisunji pu angring ke do pukela ke nilitum amunit kali aprang ke nitum long nang dodun sitame alang li ke divin be na thusi min ke dodun la sinilitum long ke
ทั้งตาอลังลิลงอลังลิตุมแกอลังลิลงเวนี่ตุมกระชิรับดนเวละเสียอาเมนตานี่ลินังซุงลอรีอลังลิแกนี่ลิตัวพันปรังแกนังจับปนโลเสตาเมลปูปองสินี่ตัวพันแกอลังแกนังกากังบอมอามาสินนบางแกนี่ลิตุมตานิงยังเจลามโลอลังลิพันแกเมนซุงเด็ดปอราจิบเบแกอลังลิแกอามินาพันสิอัลเลกจิรีอาเทมาราดพันเลอัลเลกิริปิกาลีอามินาวันพันสิอัลเลกจิรีละสินี่ลิตุมแกละสอนบางแกครอยเครอาเทมาราดพันสิการจับพุทธราดพันอาร์จับปิทิปเปเมนังจีนี่ลิตุมพันนังจับปนจีพุทธนังจับปิปนเปเมนังจีอลังลิเนตุมอนวางอลิงราอาลาตาโลอลองอาร์ปิกาสอนราอีกรับดุนริงแกนี่ลิตุมแกครอยเครนี่ตุมแกดูทิปจีนี่ตุมแกลาปาร์Lovers tame ni tum labang soai picture si ke ni tum ke do thib la non ma ke ni tum ke thang ta ninga klong pa ta matha dun thap the sunun de de la non la ki sunji pura ji be bang ke episode si long prank opinion ar pudo pulma thang ar puta ve aprang ke alang li ke ba abang ke hala divin be long si kam claim la sini tum pan organize loนี่ลิตุมอลังลิพันดิวินเบพันปะไฮดุนลอดิวินเบบางก็ฟิโลมาปติงลองอาราดพันสินี่แต่การจับกัจจิซองปุเปมีอลังลิบุตรบังแกบีจีพีตัวลองจูยอร์เดลนี่ตัวอลังลิพันจุปะไฮดุนเบอัลเล่ทั้งตาวิอันเตอร์ลองพุตานี่ตัวพันปุซอนซีนี่ตัวพันนางมวยปนบอมลังสตามินี่ตุมเกเปเจอร์ซีลุตังโลนี่ตุมเกดุดเลลุอากับเบรกเกลุดเลลุde la non la episode si tu bang bong pe non la rajiv be chot ma ka prek amuni do lang la non ke sunอากับเบรกอาบุนิเกอาเวเทนลงเลยอายุลงเลยแต่ละราจีเบบางกันนี่ตัวพันออร์แกไนซ์บอมล้อจะทำให้นี่ตัวบางแกจิงไว้สิกุศลมาปุโรนนี่ตัวจิงไว้ลาบางแกนี่ตัวแกสุนสิปุมันสิจิงไว้ดนรองอาเทมันนี่ตัวแกละเอมินาอาปอกพันจอยนี่แกสุนสิอาเทมารัดจุลองรับรำในปุซีนี่ตัวแกนนแกอาจับทิบเลย Pini labangso abirta chattai ke lang phan akerosi pilo nilitum luar tarapung episode C itum piposi pini lapuson chingrum nang kongma bulutante nilitum kedam tang social media long nilitum tarapung arada tum kapre ka song long kaching bedun pusi chethang pik aposi nilitum pini a hok kalima kalangma bulutante nilitum dun madun dema bulutante nilitum pini ladak nilitum phanang theklong dak lo nilia president lo lapen lapu C3 lo lapen lapu nilitum claim rapet ladak luar tarapung lo nilitum claim rapet tum anlo aposi nilitum Karbi Anglong arada tum nilitum phan manghunang ne nilitum tarapung luar tarapung arada tum phan non kapre ka party dun elo nilitum phan ning binang ne lapen sartum an setami si nilitum ahok non kewangji MLA lapen MEC anda menilitum ahok pet pensililitum chisong PG lapen nilitum ahok pet pensililitum claim PG episode nilitum inglong akai akaching hon akachisong akihai ilitum asarlo JI kathar nangki japon ki me pik pena potsililitum alang liphan akikroy alang le phan akikroy nilitum ki chirklong pena potsililitum pini lapusoni tum tongsikot pensita menilitum chingrum pensi nilitum labang soja tailong nilitum wang nang koklo la pen nilitum aphan nilitum aphan bang jong hele nilitum aphan nang bay sitame nilitum ke pini a hok pes nilitum chi than pon daglo nilitum phanang bay le jong he sitame nilitum ka prek party long ke nilitum ke dundelo la pen nilitum aphan la pusona dak nang ki jok amonitum wang bigji sitame pini nile mediang no nile ningje daglo nile tuma party ke nile tumke dunde lapen dunda hai kumani sitami hal hai bang ke nile tuma phan nile tuma men ka chiorda ma tumlo sitami nile tum pini mediang no nile tum ningje daglo aposi nile tum C3 lapen nili lapen la dak ke du ana members tum an fan sitami nile tumke ningi sipet lapen nile tumke a hok ki claim ja tumlo lapen nirtum ke pachurere rong sor phantame lapen nirtum ke ave du pusame nirtum chithan ponda aposi nilitum labang so song hai hetik ke nilitum sidame episode si pengilitum chi ri relo si 3 da do lapen kaprek la nilitum party da me do si alang to bename pithana si nili penke lan hello acha ni dinar julang nali kedam tang por ko da tarapung
luar tarapung PS pen asan si surrender dam pinangan bang trokep pudo hala tum ke ente EPSLC det la pulo ma mante ini nali tum long art puga via tum puyalo labang ke nang lina arju tang del pon nilitum ahok lo paklar nang kok si ahok lo hadak bang trokep busikidam pache thang lo sitame kisimana munit tum members tum inut bahani dun sitame nilitum amunit si bang trokep kedam bu bang ke lakini tum tame chingnek dalu itu amunit a members halatum bang a members abedet pensi alang letume kidun inke ni letum ge chilang lo aposi theglong lo he sitame alang letum bang ke hala BJP amunit tum masi hala dak cylinder dam sitame dengde det bon ni letum tame hala tarapunga phirang ke abangali hala taraji pus puloni tumda chipus dun lo la penil tuma mun ke ali pus hala dang tumda chipudun lo aposi hala dak CM ta chini lo bon rat hala dak atum si adak nang si yoglo aposi pesal tung ada thirklong lang pu tuliram sar alang le chini dat bon aposi hala tum han deng sitame phutu bang kup ke del aposi le nil tum tame ningarong lo sar tuliram ronghang phan tame ne tum party dun de dat sitame BP munir hada kidam pen hala dakta chini lor tuliram chini lor pen potsi hala dak phutu ta kukeda lo pusin tum arjudun lo to nili baga nili hin pen kaninge dun kangtung ba itu picture sheet tum pen kaninge dun kangtung ba gala lo dak local non ke local punang kok lo dak local committee tum phan kachuning ri dun kangtung ba gala hello athema kedam tang alang letum ke claim mission pusi chipulo setame nilitum kachi thek dun long ni te picture si tum ke thek long bang ke a ke chok dam de do ke le dam de da ta do lang pode ma kala lo non asonten a scheme nang le setame alang letum BJP pusi chikrong setame laso BJP pusi chikrong pusi setame Lakhain ko Rahni Sarapathar Mandal Congress Committee Tumpen Honorable President APCC Gaurav Gogoi Aphan Kangthum Karni Ajaimek Kedeng Pon Lason si Jakhong Po Chikloni Phai Player ni Lakhain ko Rahni Sarapathar Congress Mandal Committee President Kiha Ingti Secretary Banabas Terona Tumpen Patirpi Ponsi Chabra Langso National Highway number 39 Ator Pialong APCC President Gaurav Gogoi Aphan Kangthum Karni Ajaimek Kedeng Pon Bangso jai megalong lakhain ko Rahni Sarapathar arada tum cetong dun pen alira cham pidun lapen la bangso jai mek kapaman pon along bang pharohini sose arada tum cetong dun si mesen meat pen pachun pon usinil tum apherangke muhiram teron pen birta nang pale bokajan pen nile tum apherangke muhiram teron nang kilo birta public TV Karbi Anglong আমি জানিবলৈ বিচাৰিছোঁ দুখৰ কথা যে আজি তাৰিখত বৰ্তমান চৰকাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া কাৰ্বি মানুহক সন্মান নকৰে তেওঁলোকে কাউন্সিলটো মাত্ৰ ATM দৰে ব্যৱহাৰ কৰে এই ATMৰ পৰা তেওঁলোকে বালি লয় এই ATMৰ পৰা তেওঁলোকে পাথৰ লয় কয়লা লয় মাটি লয় পইচা লয় কিন্তু স্থানীয় ৰাইজক যিদৰে সহায় কৰিব লাগে ৰাইজৰ মাজত যিদৰে শান্তি সমন্বয় গঢ়ি তুলিব লাগে সৰু দোকানী সৰু ব্যৱসায়ী সৰু ঠিকাদাৰ সৰু আমাৰ কৰ্মচাৰী আংগনবাড়ী আশাকৰ্মী স্কুল হস্পিটেল ৰাস্তা যিখিনি কাম কৰিব লাগে তেওঁলোকে কৰা নাই দিছপুৰত সিন্ডিকেট চৰকাৰ আৰু ইয়াতো এটা সিন্ডিকেট চৰকাৰ চলি আছে এই সিন্ডিকেটৰ ৰাজত্ব যদি শেষ কৰিব লাগে ৰাইজে গম পাই গৈছে যে একমাত্ৰ বিকল্প হৈছে কংগ্ৰেছ দল আৰু কংগ্ৰেছ দলটোক আৰু শক্তিশালী কৰিবলৈ আমি 2 দিন আজি কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰত কাৰ্যসূচী হাতত লৈছোঁ